Kechengsi Saidu Chingrum Amei atum pen sengkanban kachepadi ajai mek kedengpon. Nijang Karbi Anglong Long-e Loboi arat mate Saidu Chingrum Amei atum pen sengkan kejut arni pachetondunsi Longjut Langpi Resort along sengkanban chepadidunsi an esan kechorap ajai mek pamanpon. Sengkanban kachepadidun ahut hem isi rit isi mate rong isi tame chetongpet pen seng cheparongdunte bidi sore tame chipi soroipon thekji. Lasonsi hamphang aphan tame isi kepamesenji aphan kengkam chejorpon thekpo pusi alanglitum pen chethan chimumponsi kaprek atum aphan tame lapuson ajai mek kedengponji aphan kachiningri padopon. Chinthong pen Longki Bey nangkelo abirta, Malong News. Longjut mate dak Greenness Resort pu along itum Saidu Chingrum Amei along kachetong rapet, Klim Angphar mate Saidu Ong Amei pu atum pen chetong rapet nang pu along nangchetongdun, nanglitum aphrangsi Malong News mate Hamren report atum aphan suri suri kardom pajirlo, nangtum aphan suri suri, nangtum do-an la che-okok pen chetong thek apot. Lasi pini labangso amei kapadopon ke itum amei mane laso Saidu Chingrum Amei along mane kedo-an, Saidu kedo-an pen mate ong atum, hini atum, mate kedo-an chorapet junrapet nang pu amei, laso kesikpon along itum kesikpon ke ajak ta ave, seta ke-ong hini pu atum aphan ta jat aphi ta pajirpon ke mo ave, seta penang si kechengsi lang apot. La Saidu ke mate pu Saidu akleng ta thanponlo. Seta along pen itum bangpho bang chetongpetlo, bang hini atum bang ke alangtum pini hem akam si ke mana chetong thekthedetlo, lasi la pini chorapet junrapet nang pu along la nelitum ta moning, pini kecheng lang si moning abang ke nangchetong ta tu chelang mana lo, mana tang abang ke. Lasi nelitum lapu kaningje ke do-olo he, lapu ong atum aphan ta, do nai kita, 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 son si son kedam, pini ma pusi lapu. Neli dan ketua ni ke, nara son ta, kita alanglitum lason Saidu Saikha, mane ningkan isi pen, ami si chetong nang. Penang si alanglitum kecheng lang, masi nelitum ta cherap le alanglitum Saidu banghini nang tong nang, lasi nelitum aphan nanghanglo, lasi chevanglo, alanglitum akopai, lapen nelitum ta suse pen chetongdunlo, lapen nelitum nelitum chupi longle seta bang ta, ya seta chetongdun, lam si chetongdun mati, nelitum aphan bang ta ong, ahu po atum aphan pusi, korte don aphan ta, Karbi apo pen nelitum aphan kardom nangchekilo, nelitum ning kangsam ojit, alanglitum nang nelitum aphan korte muti. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.